Iti Ilocanda, sag 10 kilos a bagas na iwara sa libre ijay Bagulin La Union. Kabayatan na libre a theoretical driving course jaya TLTL Region 1. At a report ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Nangiwaras iti libre a bagas ti lokal a gobyerno ti Bagulin La Union kadagiti kwalipikado a benepisyaryo. Iti sidong ti bagong Pilipinas Rice Program. 10 kilos a bagas ti naiwaras kadagiti umili tapno masuportaran ken mapatibker ti seguridad iti taraon ijay Bagulin La Union. Kas panagsagana iti panagrugiman ng ti klase, nangiwaras ti provincial government ti La Union iti nasurok 12 million pesos at tulong pinansyal tapno masuportaran ti brigada eskwela iti nagduduma a para publiko a pagadalan iti probinsya. Agnumar dito'y dagiti 425 a pagadalan iti elementarya, sekundarya, integrated schools ken 40 nga ALS districts. Naibili na maaramat ti tulong pinansyal para iti pan nakapapintas dagiti pasilidad ken para iti pan nakapasaya at ti kalidad ti edukasyon iti La Union. Manamnama ang mangipatungpal manen ti Land Transportation Office iti libre at theoretical driving course iti Ilocos Norte. Kasarunoda ito iti baligi apan nakaipatungpal ti kapada nga aktibidad a pinasitan ti duagasot nga individual iti dingras. Nadayaw mo ti aktibidad kagiddan ti pan nakaiyunay-unay ti kinapatag ditoy nang runa kadagiti agtutubo tapno maliklikan dagiti aksidente. Una po, kasi nga nakita tayo mo't no nakadado iti adut disgrasya. Iso nga napindas mo't dito nga inubra iti LTO nga umay daag pa free theoretical driving course. Dakil nga tulong tapno may kanda iti adal para iti safe nga driving. Agbalbalakad ti Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office iti publiko nga agtalinaed nga kalmado ngem alerto kasaruno ti earthquake clustering event wenno nagsasaruno a panaggaraw ti dagaan na i-record iti baybay ti Bulinaw. Nakikiordinar metten ti PDRRMO iti DOST FIVOLCS ken kadagiti 10 ket 4 nga coastal local government units iti probinsya. Nangiwaras da metlaengen iti nagduduma paktaar seknan kadagiti na i-record agin gined ken dagiti rumbeng nga aramiden iti kanito nga adda ti emerhensya. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.